what you need. Tell me everything and leave none for me. You left it all unsaid when you set me free. Just force a smile and let me be. Won't try to fight or hold you back. Impossible to get more on track. Begging and pleading could not pick up your slack. Why couldn't you just bend and have my back? Maybe it's not me, it's fucking you. I guess it's nothing new. Stop looking so confused. You have the right to do what you... Alors aujourd'hui, je vais vous présenter une Grand Line Lady spéciale Shirahoshi. Alors on va commencer par la boîte. Alors, c'est marqué DX Figure The Grand Line Lady spéciale Shirahoshi. Alors là, je crois qu'il y a le logo du Neptune qui est là sur son ventre, un truc comme ça, ou sur son bras, je m'en souviens plus. Après là, on a la figurine du Shirahoshi, et derrière on a un fond marin, franchement. Après la figurine du Shirahoshi, marqué toujours les mêmes écritures, écriture japonaise d'un côté. Là aussi on a Shirahoshi, après on a des écritures japonaises, là c'est toujours écrit Shirahoshi. Là aussi c'est pareil, écriture japonaise, Shirahoshi. Après le dessus, franchement c'est très très beau, c'est en forme de carte, moi j'adore. One Piece Shirahoshi The Grand Line Lady Special, voilà. Pardon, excusez-moi. Et le dessous c'est écrit pareil. Et ben on va voir le moment, et après on verra la figurine. À tout de suite. うまそう食っていいのかどうぞあうまいでもさそいつ結婚してんのに命狙ってんのか意味わかんねえやつなんだなもう10年になります10年もそりゃ退屈だなその上兵士の方たちがここにいられるお時間は5分とお父様が決めてしまわれてですから私のお話し相手はメガロだけ大切なお友達なのですそれで宴までやってくれるって言ってたのかやってくれなくなったけどそれにしましても小柄でいらっしゃいますのに人間の方はよくお召し上がりになるのですねもじゃもじゃのおさんが宴やるって言ってたのにずっと怒られてたからもう我慢の限界でこの匂いをたどってきたんだそういやお前姫って言われてたなはいお前が人魚姫なのかはい国王ネプチューンの娘です白星と申しますしらす白星です言いにくい名前だあれも食いたいやっぱり私にはあなた様が悪い館には見えません海賊でしたら冒険というものをなさるのですかそうそう太陽をご覧になったことがおありですか夜にはお星が空に浮かぶのですよねそれにいろいろな種類のお花やお体が毛だらけのお動物お森という緑色の場所へはいらっしゃったことがありますか待て質問多すぎだちょっと待ってろはい大きな大袋弱星白星ちゃんいつかまたお会いできましたならその時はもう泣きます卒業しておきますからまた楽しいお散歩に連れ出してくださいませ散歩また母ちゃんのところへ行きたいのかいいえ今度はもっと遠くへ海の上の本物の森という場所へそうかお前海を出たことねえんだもんなよしいいぞ今度会ったら連れてってやるよよへいお約束を任しとけ約束だ
ちょっとルフィ、それ私たちにも責任ない？ルフィさん、約束とは死んでも守るものですよ。じゃあ白星、私も約束。俺もだよ。じゃあ俺も。私も。私も。当然俺もだ。これだけ結んでおけば大丈夫ですかね。よほほほほ。約束。じゃあお前もう泣くな。Alors j'espère que le moment vous a plu. Alors on va voir la figurine. Alors très très belle figurine, moi j'adore. Bon ben, il y a ses gros seins, voilà, ils sont gros. Après là, il y a son petit corail, franchement c'est magnifique. Ses mains aussi, franchement c'est magnifique. Ses cheveux sont sublimes. Sa peau est franchement, bon sa peau, ouais elle est belle. Sa queue de poisson, elle est belle, franchement c'est une très très belle sirène. Après son truc blanc derrière, ça fait un aspect très très beau. Ses cheveux, comme j'ai dit, sont beaux, voilà. C'est une très très belle figurine. Ses cheveux, franchement, il y a des effets, c'est un truc de malade. Sa queue de poisson aussi, elle est magnifique. C'est trop trop beau, moi j'adore. Alors cette figurine, je l'ai commandée sur AliExpress au prix de 21 € et des poussières. Voilà. Alors je mettrai le lien de cette figurine dans la description. Et bon bah Shiroshi, c'est la princesse des sirènes, voilà, au royaume Ryugu. C'est la fille du roi Neptune et de la reine Otohime. Et elle a 3 frères. Alors les 3 frères, je crois qu'il y en a un qui s'appelle Mobuchi, Kombuchi, et l'autre je m'en souviens plus, voilà. Et ben c'est la fin de cette vidéo, merci de l'avoir regardé, n'hésitez pas à liker, commenter, voilà, j'espère que ça vous aura plu. Alors, bye, on se retrouve pour une prochaine vidéo.